Hai kardom jirpola pen jirpiatum nangletuman pacinia lam theke la puhelo penap mati 29 August 2024 arni kang sam por fight trok pen dadak KPH taralangso singmirjeng achatailong Chikimo Rock Assembly kuisi thetan a program nangletum phan nangkewan pido lasi labangso program details ke oh kolo wathako Juga lah bang juga harus lahan lo di oh ho lahan lo di ho lang ini lahan lo jo excruciator do short pherangke do rock rak do optic inertia English pen pernah ketik hey Jermin Hansepi la pente do pik lang jo kaprek hope for humanity buta do pen Emo 69 buta do Devouring and trials la pen English kan nanya others puta dola tamane nilika chinia tengde ladak kep aben atumwangi lasi kaprek elitum labangso alir la pen alon elitum thek ponlongji labangso a program ki organize bangke la hello ladak la tok ang lojo Alexis Friends and Fan Clubs alang litum si labangso program bang organize ponlo jasimet ped bangke la hello jir cari rongpi karlitang jir cari rongpi gitaris alangli penapke ningkam thongke braisi labangso amhangke thegarni labangso kichikimo men pensi laso program bangke penap bi ponlo lasi nal tumma thaik nangne omhet pen kaprek tumna karjuta du anam nang putepo anam kali labangke ake joy pensi nang tum kado kaweta lang ponlong po lasi lang do nang ining chaparong nang lapende kado kawe phanda chuning rilo nang litum kado kaweta kangri kangkrang pen wang vera in sam jin pen kilang dunjia phansi nang litum kado kawe phanda chuning rilo lapente puthot nang tum han pachini thulo la kep kaprek aben dum wangi mesen alun nun ponji lasi iltum ing samjin pen kado eta lang ponona lasi nang tum wang ini lah baklang rock ni lah. Oh lah bang deh.